Хисеплӗ ҫула ҫитнисене халалласа ватӑсем сипленекен «Вега» сывлӑх центрӗнче те уяв иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитсе килчӗ. «Вега» сывлӑх сиплев центрӗнче тивӗҫлӗ канӑва тухнисем канаҫҫӗ. Кунта ҫулсерен 1200 ытла ватӑ сывлӑхне ҫирӗплетет. Паян сиплев ҫуртӗнче 98 ҫын канать. Вӗсенчен 64-шӗ ӗҫ ветеранӗ, 5-шӗ тыл ӗҫченӗ, 38-шӗ политика репрессине пула айӑпланнисем. Элӗк районӗнчи Куракӑш ялӗнчен килнӗ Анастасия Парамонова кунта иккӗмӗш хут канать. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпе «Правда» колхозра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Анастасия Захаровнӑна кунти хӑтлӑх ҫав тери килӗшет. Чипер сывӑ пулсан вӑл кунта татах та килесшӗн-ха. Канма питӗ килӗшет. Это, питӗ лайӑх ҫитереҫҫӗ. Это, леченисем нумай. Леченисем пур, пур ҫӗре те йышӑнаҫҫӗ. Сестрисем те пурте кӑмӑллӑ. Веҫех кӑмӑллӑ кунта. Пӗтӗмпех кӑмӑллӑ. Пухӑннӑ хӑнасемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Вӑл ватӑсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене хуравлама тӑрӑшрӗ. Ытларах асатте-асаннесене ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Газ, ҫутӑ, шыв укҫине тӗлли-паллисӗр тӳлени, ӑшӑ вӑхӑтра паманни. Муркаш районӗнчен килнӗ кинемее вара ҫамрӑксем эрех-сӑрапа айкашни кулянтарать. Мӗншӗн аптекӑра ҫак шприцсене параҫҫӗ? Халӑх килте самогон юхтарма пӑрахрӗ. Магазинта эреке хаклӑ, халӑх илме укҫа ҫук. Ҫак 17 тенкӗлӗх шпиртпа халӑх веҫ пӗтет. Ӗҫлекенни паянхи куна пурнӑҫ шайне лайӑхлатса пырать, ӗҫекенни ҫемьене аркатса пырать. Куншӑн тата чун ытларах ыратать. Ялта пурӑнакан ҫынсен пурин те куҫ умӗнче кам ан ӗҫлени, кам ӗҫлемесӗр, соответственно, укҫа тупса килсе ӗҫсе выртни начар япаласем. Ҫавӑнпа та паянхи куна эпир хамӑр енчен мӗн тӑватпӑр? Раҫҫей Федераци депутатсем урлӑ эпир закон ҫине кӗртесшӗн улшӑнусем. Ҫак фанфуриксем паянхи куна перечень ҫук вӗсен сутма юраман япаласем шутӗнче аптекӑра. Ыйтусем ҫине хуравласа пӗтернӗ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев ватӑсене паянхи уяв ячӗпе тепӗр хут саламларӗ, сывлӑха упрама ырлӑх сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.